Marahaba wangalizi wandzani. Watru yikao ngamridungao zinyakati ndezizo harumwa ye Comores Light FM, na zila mbawa za kimatangazo yikao leo ngamdjo usharikiana pvwadzima nasi. Rihundre bahati nane shabaha mwendeshi ya udja rahadisi pvwadzima na Hassan Chanfi, udjulwa hele dzina la Trezeguet ili ridhukuru harumwa masuala mendji yikao leo ngaridjo dhukuru pvanu. Mtukufu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba holiho ndo mkubali haho ili rihadisi pvwadzima nawe ye makati ndanu wayo. Kabla zinzontsi ngauna dakika ndzima ulaulio owa Komori. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Watukufu wa Komori mwenshi undani, watukufu wa Komori mwenshi pvondze, ngaridjano ze ntsusa za kiislamu, rimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba haula wakati ikao wakubali ili ridje rihadisi pvwadzima nawe zinyakati ndezizo. Handani ndasi huone sambapvi le suala ikao ngalihusuo ye mhuu wahe idara hazi ho jumba la kifaume, Yusufu Mohamed Ali Belou, ikao haka udjihundra pvondze, naye hariwaswili harumwa dzihiro, hariwaswili hunu masiwani. Suku ya djana riwono le jera lahe Mbadjini waka hwendelea na dua yahahe, naye wakati yarenga ze micro haonesa ndro ya ukaya ngutsaho swamaha haina mdru itsoka yontsi ya paro mrenda ndrongo yikao kazidja mridhi, yaani kadjadjibwa nizo. O harumwa le suala lila. Marahaba mendji mwanama wahe presse, mwanama Irdjo. Le suala linu lilo très important, rilidjibu hene mna ridjo humbiwa. Pvanu, bwana directeur de cabinet chargé de la défense, leo secrétaire national wahe parti ya CRC, bwana Usfu Ali Mohamed Belou, mbaba wahe le twaifa la Mbadjini. Ngaridjo rudi rambe ka mbaba wahe parti ya CRC. Hau rambe mbaba wahe masiwa. Haukana haina ndrongo za hadja ye uzikingia. Nahe Mwenyezi Mungu humnika ze biswara. Hashindi, hasisumdi wo pvontsi, ili pvabuhe solution yaho wanantsi wa Komori, ya haswa ne daula yahatru. Yatrendwa ni mheshimiwa Fahamatu Rais Al-Imam Azali. Basi, Mwenyezi Mungu yo ufanya izo yandzao. Hauka nde mana bwakana le tout puissant. Kapvatsi mwanadamu ikao eka kamwade. Na pvanu ngapvo wandru wo utsesheya mwanadamu ikao nge mwade. Na pvanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hariumbu sha kadjarifanisa. Hahantsi ka ngapvo wadjo uka wawade, ngapvo wadjo uka na taratibu za ukana izo pia Mwenyezi Mungu ndo ufanyo. Hauka Mwenyezi Mungu hamba kana, pvanu haina ndrongo azifanya wo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zo ani ila examen yarifanyiliya si ma, haswa nde maislamu. Basi, Usfu Ali Mohamed Belou mtukufu, dhwamana wahe jumba ya rais. Mwenyezi Mungu hamnika uwade wo mwanadamu, lazima ke mwade, parce que izo Mwenyezi Mungu nde hamba. Ba mdjo mlauzani ziumbe zahangu. Na pvala, nge lazimu mwanadamu yaelewe, ka haina mwanadamu eka kamwade, wona djililiye, parce que pvala Mwenyezi Mungu katsumkonte. Na haina mwanadamu kaurema ni mabade, wo lazima Mwenyezi Mungu, pvala ngumwandzo. Ani yamnike utulivu, yamnike swibra. Hauka, haina za nhundra, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndo handza ha Mwenyezi Mungu. Eka ufiwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sontsi pia si wa Mungu. Izo ndizo ndrongo Mwenyezi Mungu hakudjiliwa. Yapvo leo eka mwanadamu Islamu, haremwa ni uwade, iyo tsi namna ya ukana mwanadamu yatseshelwa nge mwade. Hau mwanadamu yatseshelwa pva hafu. Izo pia Mwenyezi Mungu ndo ufanyo. Hauka nde hamba, ويمكر الله والله خير الماكرين. Mwenyezi Mungu nde hamba. Donc, halafu idja, Usfu Ali Mohamed Belou mtukufu, dhwamana wahe ho jumba rais, Mnyezi Mungu hadja hamfanyia examen yahe, harumwa ni mwade. Haroha hwenda harumwa dziro. Sha ngamdjuwa zadjiri harumwa ze réseaux sociaux. Ka haini mndru ngwambo izo yakaushinda. Sha, wawo wadiwaza kabala ngapvo Mnyezi Mungu dju, le tout puissant. Ka Mnyezi Mungu yafanya sha izo yandzao. Kadjana directeur, kadjana ministre, kadjana SG. Sha, ufanya izo yandzao. Hadjinika ufaume, lazima yafanye izo yandzao. Yo nde mana amba Mnyezi Mungu. Halafu iswiriana. Ngapvo wanadamu kaure masalale. Wanadamu kaure masalale ka ngufu, wafu. Eba neka mwanadamu Islamu. Harumwa ni mwade hafu, yapvo djo karende. Wakairi wahezi umbe, Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam, Mnyezi Mungu hamreme ngwade, hamfanyo, hamnika wade. Wale wakairi, nde fundi watru sontsi. Hamreme wade hata hadja hafu. Yapvo pvo rone e nabii, e wakairi wahatru wahezi umbe. Mnyezi Mungu yamtamani kafadhali ka mwanadamu utsodjuwa e namna yahayo. Yapvo mwanadamu, dukana ngaridjirizo ka haini mwanadamu Islamu. Aminika ye Islamu waza kweli. Lazima atubie Mnyezi Mungu, yaelewe ka ze ndrongoo kahamba, bala kadjamba ndro, yatubie Mnyezi Mungu, yaelewe kabala rende nayi, hauka Mnyezi Mungu ndo uko uhanyisa, Mnyezi Mungu ndo uko ufanya izo yandzao. Nde mana amba le tout puissant. Apvo nge, rihundra na kheri yo siku wa djana. Mze wahatru, bwana directeur de cabinet chargé de la défense, Youssouf Ali Mohamed Belou, Mnyezi Mungu hamdjaaliya, haredjei ho makazini. Rangu nde tarehi ya juzi, ila ika nde mfumontsi. Mnyezi Mungu hamdjaaliya, habala ze nvu, habala ununu, haredjei. Hauka nde mana amba kana Mnyezi Mungu ufanya izo yandzao. Haredjei. Pvatsu si wamba djini, riono aula. Riono aula si wamba djini. Hauka karidja karalala, sha rika hu, ngomba ze dua hosoni mwa Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu amnike shifau, haini mwanadamu Islamu ka nge harumwa wade, Mnyezi Mungu amnike shifau, na natsi Youssouf Ali Mohamed Belou waishe, sha rika udjombea dua, harumwa le twaifa la Komori, haini mwanadamu Islamu ka nge mwade, Mnyezi Mungu ambe ununu. Mnyezi Mungu aridjibu, alhamdulillahi rabbil alamin, ngashukuria Mnyezi Mungu izo yafanya. Ridja usiku wa djana, ridja rionana harumwa e kapitali yahatru ya Mbadjini, ho mdji mtukufu wa Fumbuni, ha huomba dua. Izo raomba zo kadjaka ntsashi, ridjika raombe dua, riaidi, Wakomori waelewe ka si wa Mbadjini, si udjandza. Kapvadja bila Mbadjini, si wa Mbadjini, si udjandza. Hauka mbaba harumwa ni wade, e misiri ya djumwa ya Mbadjini kamili, rikaundjia raomba dua, Mnyezi Mungu amnike shifau, hauka lilo nde la ukuu, rika wandru waomba dua. Sha nde la tsi ni vaccine, wala paracétamol. Le nde la nde dua. Iyo nde dua, nde la ukuu, hauka iyo nde la mwiso nde dua, rombe Mnyezi Mungu yamnike shifau, Mnyezi Mungu afanye izo akahandza amnike shifau, apvo nge lazima sisi, na haini mwanadamu ika nge mwade, haini mndru ika nge mwade, Mnyezi Mungu amnike shifau bahe, yambe ununu wa kheri, ba, nyinyi ufaka zendjeza, sha karina kaushida rizi izo Mnyezi Mungu yandzo yafanye, sha rika udja ripveshele marahaba, bali shukuru Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, izo Mnyezi Mungu yarifanyilia, Mnyezi Mungu yardia djaili, haini mwanadamu Islamu ikao ngena maradhi, Mnyezi Mungu yatowe ha haraka, yaredjei kabula, yarowa roha, rowa lohunu dani, Mnyezi Mungu awape ununu pia wa Komori, Mnyezi Mungu adjaaliye, rike maamini wa za kweli, rielewe ka pvanu si ritrende, kalima utari dungu dingoni, rielewe ka pvanu mwanadamu, tsi ndo ka ngu swali, sha yatrende nde imani, trende imani, iyo nde yatrende harumwa ubinadamu, na harumwa usilamu hatru. Ne hikima yo mndru kankiwa, shioni mi uzamba pvanu kabisa. Ka hikima yo mndru kwa ni Mnyezi Mungu, sha yo mndru kado usoma shioni. Apvo nge ngaritsaho riambie Wakomori pvanu ribe message inu pvanu. Youssouf Ali Mohamed Belou hadja, mbaba wa ile twaifa la Mbadjini. Ngarishukuru Mnyezi Mungu nizo yafanya. Ngarishukuru ya raisi wahe daula izo yafanya. Ngarishukuru ya Mnyezi Mungu kabisa. Hena mna pvoko ndeze swibira Mnyezi Mungu arinika, raswibiri ya Mnyezi Mungu, raaminikana, ngarundjo misirini rombe dua, Mnyezi Mungu arisaidie, Youssouf Ali Mohamed Belou, yaredjei ne roho yahe, nana wasaya waredjei ne roho zahao, walo wawade, Mnyezi Mungu awanike ununu, Mnyezi Mungu aridjaaliye pvatsu ike sisi. Haini ba mkapsi mwanadamu tsi mwade, lazima haini mwanadamu ngena wade kamtabishao, sha Mnyezi Mungu ufanye izo wandzao, apvo nge rika udja ripveshele marahaba pvanu, ripveshele twaifa la, ripveshele Mnyezi Mungu marahaba ha mwando, ripveshele raisi wahe daula marahaba. Rishukuria nizo Mnyezi Mungu afanya, ridi rishukuria, ngarishukuria ha nkado ya kume, hauka rishukuria, hauka ushukuria ndo kari mombo, Mnyezi Mungu arika kibala, insha Allah Taala, ngarombo dua, Mnyezi Mungu adjaaliye. Insha Allah, hata haswa maha, haina mndru ikao ham mrende ndrongo, haina mndru ikao haparo mrenda ndrongo, hau haparo mwambia ndrongo ikao kazidja mdjibia ha, haswa maha. Pvanu, yo nde namna mwanadamu Islam. Kafadhali ka mndru azalwa Fumbuni. Hauka Fumbuni. Fumbuni ngaridjo subutu rambe kana Fumbuni kapitali yahe dini hatru. Hauka ngarambo ka Fumbuni. Kapvatsi mwanadamu yazalwa Fumbuni, eka hazalwa Fumbuni za kweli. Wo. Eka? Eka hazalwa Fumbuni za kweli. Ewa. Harenge itikadi ya Fumbuni. Ngaridjo subutu rizambe kana Fumbuni, hauka Fumbuni wawamba Fumbuni maranda zema. Fumbuni? Maranda zema. Ewa. Apvo ngarisubutu rizambe, amsubutu rizambe mi Trezeguet. Hauka Fumbuni, harimwa Mbadjini yahatru. Fumbuni ngaridjo amba kana wona problème ya hao kanga candidat ya tia Dembeni, ya tia Zuoni, ya tia Nkurani ya Sima, Fumbuni wo tsawa, wende. Ngo wendza ende namna hini mkutsa ufaume, ende namna siasa. Sha ngaridjo amba ka humanité, Mnyezi Mungu yawankao mdji wa Fumbuni. Haini mwanadamu yazalwa Fumbuni. Yena imani, hani mwananya. Kana mba ni wanu walo harumwa ze Facebook wade yao. Hauka walo harumwa ze Facebook wade yao, wala tsi wandru wasoma mba hindru. Wasoma shizungu. Sha ngane humanité ya mwanadamu Islamu yo udja he Qur'ani. He harfu Mnyezi Mungu yahunika, baishwa alifu, yo tsi baishwa. Wonde mbaba he Qur'ani. Basi haini mwanadamu ulona itikadi ya Qur'ani al-Karim, ikatsodjo hubeya mndru bure. Basi ngaridjo subutu rambe ka Fumbuni, ndo wandru wa imani. Harimwa Mbadjini hatru, ngaridjo subutu rizambe kana Fumbuni, ndo mdji wa imani, wekao si uona izo wakofanya, si uona ena mna wekao, haini mndru ambilana mndru Mfumbuni, ena mna kombalia. Yo mbalia kibinadamu, yo mbalia kiislamu, eka mwalibia ndrabo. Na watu subutu rambe ka Fumbuni, ndo mdji wa imani wa hatru harimwa Mbadjini. Tsakuro na midji. Ngapvo koko tsudjuwa Mnyezi Mungu sha yamfere hao. Sha ngaridjo kana, mdji mtukufu wa Fumbuni. Eka leo Yusufu Ali Mohamed Belou. Hamba kana haini mndru amrenda zema, haini mndru amrenda na yamsamihi. Iyo ni namna, pvaka swahaba. Mtrume Muhammad swalla sallama, bora ndjia harumwa upande uwo. Basi Mtrume Muhammad swalla sallama, ewa kairi wa yezi umbe. Hakana na maswahaba. Pvapviri mndru yapvo. Hamba ke mndru wola mndru mbepvoni. Pvaroha mndru pvala nde hamuzisa. Harudi hapviri tsena, harudi hamuzisa, hamba ka, o mndru wola, wola mndru mbepvoni. Hapva hafanya taka mara ndraru. Ye mndru wola hadjuha. Hende hatsahe mwananya wola, bo mwana Mairdo. Hamuzisa. Pvala likarikati pvala, lesina, e nabii wa kairi wa yezi umbe. Haini wakati wapvira pvala mndru hamba kana, u mndru wa mbepvoni. Hende hafanya yese, halala wahe. Yaone izo yafanyao. Basi habaki hata bo masihu. Kadjamwona fanya mbano, kadjamwona djuha swali swala ya masihu, kadjamwona djuha ya swali swala ya istihari, kadjamwona djuha ya swali sunati, suna ya masihu, sha halala bo masihu, hatawakali, halitowa ho mbani. Hamba amuziso. Ipvamizo bari hindri pvokao, haini wakati Mtrume Muhammad swalla sallama, lola sinaye, yahuona wapvira tsamba kana o mndru wa mbepvoni. Amtsaho nambiye fasiri iyo, Mtrume Muhammad swalla sallama, yahunefiisha, yamba o mndru wa mbepvoni. Mtrume Muhammad swalla sallama hamdji ayi ola, subhani. Ola mwana, ola swahaba, hadjibu hamwambiya amba kana. Pvanu, tsihana ndrongoo ngudjuwa nkoyiomba, wekao idua iyo idua nyangu kabisa. Edua nkoyiomba, bo masihu wanu katila la omitso swamiya ni mndru andada nayi. Haini mndru andada nayi, haini mndru andada nayi yansamihi. Yahuyo, abo ani, ya haini mndru andada nayi, yatsaha samaha. Umndru Islamu waza kweli, hauka yo ngilazi mndru andada nayi, rede tubiya Mnyezi Mungu resamihi. Haini mwanadamu msamihi, haini mwanadamu ke urenda nayi, ile kubali katsi rende nayi, natsaha samaha, mwanadamu wa mbepvoni. Hauka, leo, Mnyezi Mungu hariumbu, lazima kila kilicho harumwa kheri luvu, lazima rike harumwa hari, rike harumwa heri, rike harumwa shari. Izo piya Mnyezi Mungu nde yafanya. Wa khairi wa shari, izo piya Mnyezi Mungu nde yaziumba. Ngodjo ka harumwa kheri leo, maudu ke harumwa shari. Sha utsitso ka, kamunga na kheri leo, maudu uve sho shari. Iyo nde mana Mnyezi Mungu hakwamba kana ngamlauze eshumbe shangu nione ka, bwana wala udjo ka, amumikwe kheri leo, maudu nimike shari, nione ka ngena swibra. Iyo nde namna Mnyezi Mungu hakolauza eziumbe zahahe, hakolauza si wanadamu Islamu ra amini Mnyezi Mungu za kweli, yo humbesha kheri leo, maudu hambesha shari. Yaone swibra, yaone hikma yahe mndru ola, he namna djo shinda subiri, yani za mhundra. Iyo nde mana baka, ngudjo renga wala wandru boko nyi huandza haku, yaone he namna mdjo ukaya harumwa ze cerveau zahanyu, eka ngamdjo amini Mnyezi Mungu, mwambe inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, yapvo iho hamu ndi horenda usontsi. Iyo nde namna mwanadamu Islamu. Yapvo ika Yusufu Ali Mohamed Belou. Hamba kana haini mndru amrenda nayi msamihi. Ayo kadja poshe tasha helatsa. Kadja poshe tasha helatsa. Nde namna mwanadamu Islamu. Kuna udjo una isi, wambe ka mi kafiri. Madama haini mndru Islamu yamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Islamu. Sha ngapvo zitrendwa. Ngapvo zitrendwa wakadjalikiana. Ndo unafiki. Ndo unafiki. Wo mndru ambaye usoma Qur'ani. Udjo udunga wanadamu Maislamu, mafundi. Raisi wahe dola. Wo ndo udjo wahe ntsi uyu mpwesheo. Upve ntsi yaho sheo, upve mafundi yaho sheo. Yapvo kapvatsi Qur'ani yapvo. Yapvo husomwe za mujahid. Kudja soma Qur'ani ya kweli. Hauka wamba yakana na stehilane. Mwanadamu Islamu waza kweli yo ustehi mwananya. Yo ustehi fundi wa, yo ustehi raisi wahe dola. Hauka raisi wahe dola, wo ndo udjo wahe masiwa, wo ndo udjo wahe ntsi. Nguredo nayi, katsureda nayi, nguredo nayi, nguredo ndro, sha lazima mrongoze kimeste, welewe ka ngamrongozo mndru ikao, nge dhwamana wahe daula hatru, nge dhwamana hema. Sha izo namna, pia pia ndo fanya. Sha kedjamba upvwesheo, wala kedjamba ka nguredo nayi utsizambe, lazima uzambe, hema stehi. Hina mna lazima. Sha ka upvwesheo, wotsi usilamu, kuna udjo wambe ka ufundi wa dini, upvweshe kila mndru ka amini ka mndru ka unika mastehi, tsina uka mastehi. Apvo nganambio wananyasi wale harumwa ze nyudo zinu. Wambo mafundi wa dini, na hupvwesheo, na hunwa wandru wehifa, na hama wandru hanyisao, hama wandru watreo, wandru ze roho. Waziye ze ndrongoo zinu ba Mwenyezi Mungu wala katsudjiwaniwo. Mwenyezi Mungu katsudjiwaniwo. Hauka Mwenyezi Mungu hamba kana mimi ndo udjo, mimi ndo udjo, mimi ndo ulona ne décret ya mwiso. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha katsulona décret so ala Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ulona décret ya mwiso. Ndo udjo renda mndru Islamu, yarende mndru kafiri. Ndo udjo udjuwa kana mndru woyinga ngwambo ze ndrongoo zinu homonania, ngwambo ze ndrongoo zinu kiitikadi, ngwambo ze ndrongoo zinu ki Mwenyezi Mungu za kweli. Ngwambo ze ndrongoo zinu, kibala mfanyo semblant, na Mwenyezi Mungu kadofanya la semblant. Hauka Mwenyezi Mungu hamba kana hata nyantsu dzidu, ilo harumwa panga dzidu, Mwenyezi Mungu yone namna wakodo ya lala. Apvo nge lazima ridjire djozo wa Mungu. Eka Usufu Ali Muhammad Belou hadja ne samaha, yo nde namna mwanadamu Islamu. Yo nde namna mwanadamu Islamu. Kapvatsi mwanadamu tsina lazima yoreda nayi udja ne samaha. Usufu Ali Muhammad Belou hadja ne samaha, ka wa, hayini mna mreda nayi msamihi, yo nde namna mwanadamu Islamu. Apvo ri amini ka ye Islamu waza kweli, Mwenyezi Mungu ridjaaliye djuka na hayiri watru, Mwenyezi Mungu adjaaliye hayini mndru ramreda nayi, ridja ne samaha watru risamihi, ba urenda nayi izo tsi ndjema, na hurenda nayi, yo lazima, Mwenyezi Mungu nde udjaaliya urende ndo urende nayi. Izo pia Mwenyezi Mungu nde afanya. Apvo nge hadisi ya Usufu Ali Muhammad Belou, directeur de cabinet chargé de la défense leo, yo namna ya ukana, haka uhambia wanadamu Islamu, nde namna mwanadamu Islamu, eka hatubia Mwenyezi Mungu, hau, madama Usufu Ali Muhammad Belou, ye mu Islamu, rahudo botasi, si uka misiri ndasi naye, si uka harumwa ze dua ndasi naye, si uka harumwa ze ndrongoo za dini ndasi naye, si uka harumwa ze ndrongoo za madama mndru wahe, ende responsable wahe hedji. Yo udja yunko mndru djahi, shema na ka unko duka mndru wa dini, ngudjuwe Usilamu wake, namna kasi. Akili bo Islamu karari nayi, mndru da nayi. Sha mndru dja na samaha, kumwiso. Marahaba mendji, Hassan Chanfi, udjula hele dzina la Trezeguet. Trezeguet, mndru ngu huono ya ukaya ze falki zaho ne ze fikra zaho ngizo kinyume wahe Renouveau, zabari. Marahaba mendji mwanama Irdjo. Mimi, suala ndjema. Suala très important. Mimi mwanama Irdjo, hayini wakati rifanya o débat ndabi na wayo, mi hwambia ka le Renouveau, mi tsi mndru wa le Renouveau. Zabaru arema mi ustehi, ze fikra zaho wewe. Zo tsi, zo ndzima. Zo tsi ndzima ne zaho. Ewa. Zo tsi ndzima ne zaho. Mimi Trezeguet mi upara Hassan Chanfi Kurani ya Sima. Na zola harumwa mdji mtukufu wa Kurani ya Sima. Subuti nizambe pvanu. Ka mi tsi le Renouveau. Mi mndru wa CRC. Mi mndru azaliste. Mi ustehi Fatu, mi Fatu Azali. Secrétaire général du gouvernement. Mi umika mastehi. Hauka ngam amini kana ngena ze ambitions rilo nizo, mwayi daula lo nizo, ngena ze ambitions, mheshimiwa, le très honorable Mustadharani Abdou lo nizo, ngena ze ambitions za mtukufu mwanama Zuki wa Nkapashia, ukiwa wandru ma azaliste, wa amini ukana, Azali nde mbaba wahe suluhu ya twaifa, Azali nde mbaba wahe o mujtama wahe ntsi ya Komori. Mimi, le Renouveau, mi wainga ndrongoo mbili. Ewa. Hauka, tsizamba pvanu, mrudi zero djeze leo. Ka, ngamina, le sauf, mi ustehi Nour El Fath. Na mtukufu Umur, ministre wa télécommunication. Na mwanama Abubakar, ministre wa environnement, na Daniel Bandar. Mi wastehi. Parce que izo wafanyao, zuhalikiana ne CRC. Ye waziri wa msomo. Tsi wazizo wandru, tsi trompette, tsi wamba kana wangu wao, mi udji wano parce que ze ambitions zao nde za hatru. Naam. Nour El Fath Azali, secrétaire général du gouvernement. Secrétaire adjoint wa parti ya CRC leo. Daniel Bandar. Umuri. Waongo wana ze ambitions za hemu wa edola. Abubakar, ministre wa environnement. Wao amini kana wana ze ambitions rilo nizo. Sha wandru wadjina. Trende rwadunge. Trende? Trende rende. Ewa, wandru wadjina wao udo walo prêt wapvehe ntsi inu, kia, kia. Badi pvanu zela mango wandru wahonao. Pvanu zela mango wandru wahonao, pvanu mwanama Irdjo. Mtsusani upashe sho itswa nkado wa pvili. Ngamhambio kana, pvanu hanyi mwanadamu haelewa ezi tsao zidjiri harumwa entsi inu. Hauka kudja paro na ndrongoo zadjiri, hama ndeze ndrongoo zadjiri pvanu juzi. Mwanama Irdjo, rikana yezi pvanu yaandisa 2002. Hata 2006 raka mkasambize dhwamana za daula Komori. Nasa mdjo hambia mwanama Irdjo, wa Komori, Rifanya événement zindji harumwa entsi yinu. Sha karidjafanya événement zindji hama ndezifanywa hapvasa inu, kwatsu zamba. Kwatsu subuti uzamba. Parce que kwatsu amini kana pvanu ishama sha CRC ngwao za kweli. Mana ma iridjo. Kwatsu amini ka ngwao za kweli harumwa iparti ya CRC. Iparti ya CRC, inu parti, ika parti nkuu kabisa. Hauka parti inu rihantsi, rika, ze mouvement zatru zikaye wakati raka dans l'opposition. Tsi nda pvanu mwagasina yezi. Sha ze mouvement zatru zika wakati raka dans l'opposition, raka harumwa mahakume ya opposition, mwana ma iridjo. Hapvasa inu wakati ndrongo, sha ze haini mndru akaurenga le bavu lahahe, akaurenga mdji wahe fanya politiki. Ya uke parti yatru iréussi. Ya uke parti yatru itsife. Ya uke parti yatru ikane nvu jadidi. Rihantsi ze institutions za, rihantsi ze institutions zahe parti. Izo wakati raka dans l'opposition, zikana nvu hama ndapvara, hama ana hapvasa mwagasina yezi. Hauka pvahanu mwagasina yezi, walo ni utsi CRC. Baadhwi ya wandru walo niyo, bo ikao kwatsu tsaha wone wananyao. Na yezi, tsi zamba mrudi zile djezi pvanu, efasiri ya daula, efasiri ya ministère plein, entourage, efasiri ya daula entourage. Ya entourage yabaliwa ne daula inu, ya ukana leo ngam ministre fulani, ngam ministre télécommunication. Ya entourage mwe le bavu lahahe. Ike ngudjulo ngere koni. Ida wana ma ministre wale pvanu mwana ma iridjo. Waona wavumbwa wandru wale makweni, parce que ngwalo na mabavu ngwalo na midji. Wabakisha wakati mndru weka ngudjo subuti ya bale raisi Azali, yende yazalo mdjini hawo, hawo yariparo mdjini hawo, ifori dungwa na magaya, hama ndo siku ya shijeje, yende harumwa mdji mtukufu hawo, en même temps député, wapvwa mwaha muhula, wende wamdunga yatsiswali djumwa harumwa mdji mtukufu wa Singani. Zinu ngo zila zilisa kabisa. Apvo ngeri kaudja riambikana. Pvanu le renouveau. Le renouveau kwadja ribeleza nyumeni. Kwadja ribeleza nyumeni. Ndo kinywa ribela msadjadja, udja harumwa ezi yatru. Ngapvo msadjadja. Kwadja ribeleza nyumeni. O msadjadja unu uliyo. Kwadja ribeleza nyumeni, hasibabu ya Zambi, renouveau. Trezeguet, kwadja ribeleza nyumeni. Si wamba ka Nour El Fath, ngujibu ze wajibu. Harenge ezi hatru mwana ma Nour El Fath Azali. Mtukufu. Hauka mdjamba ya hatru, hauka ya ungu damina. Hanka wandru, mwana ma Trezeguet. Hanka wandru ma intellectuel wasoma. Isha nangu. Hanka ma intellectuel wasoma. Sha ngapvo za ufuta, nde politique. Ina yende mbaba. Wende mbaba politique, wende mbaba ya siasa. Nde politique. Wavezwa. Wasoma shizungu. Wadjo uparale shizungu hakuu. Wadjo andziha. Sha wakatalia nde politique. Na apvo iyo hamba kana, eka kutsina politique, yapvo kuka ministre plein. We uka SG, hauka SG, c'est le technicien. Harumwa ministère. Ministre uwonge tsangu wa siasa. Halafu wandru walo ma ministre wala kwatsudjo politique, ufanya hindri. Tsi wazizo ndo wadjuwe politique wala. Samba ka Umuri. C'est le politicien, amzidjuo, ka Umuri, c'est le politicien. Ngamdjoka, mwana ma wa ministre wa environnement, Abubakar. Ye tsi politicien sha ngundjiyo. Ngundjiyo, handjisa elewa ye politique. Ngamdjuka, mwana ma Kapashia. Ancien secrétaire général, ancien secrétaire d'État juzi. Leo secrétaire général wahe ministère de télécommunication. Ngam amini ka ngena politique. Notamment SGG. Kadja kamga siasa, sha ngena siasa ngudjuwa nasi, sira tenda obangweni, parce que ngudjuwa orienter ye équipe kando aloniyo. Yapvo mdji sundja ka SGG haisa dju ngudjo politique. Sha ngamrudi nizambe pvanu mwana ma iridjo. Ka SGG harenge miadi nena, ele renouveau. Ka ngurengo ezi hatru yawanike, hawanike ezi. Kwatsushinda wambeshe amba hilo, okangani. Parce que hili, kwatsushinda wafanye siasa waramene, wala wandru walazimu wadje, wala waise wale harumwa cercle, kwatsudjuwa wafaria, hata wa udjo utadji wazee wala waredjei. Mimi, eni namba ze, mimi nezamba mi wadje. Kwa mdjo kana mwana wa CRC. Mimi wa CRC à 100%. Djapvo kwa msubuti nizambe pvanu. Ka ena mkotsi wa CRC adjo fanywa Trezeguet katsi, umkotsi wa ndrabo. Na mkotsi adjo fanywa wa CRC. Ba, sha tsamba nde CRC. Pvanga pvo CRC ngapvo le renouveau. Ewa. Le renouveau iyo mimi. Kutsina ngami na mwana ma, apvo wamba Nour El Fath Azali mtukufu. Ngami na Daniel Badari. Ngami na Abubakari. Ngami na Umuri. Sha wala, wandru wikao ngam reconnaisse izo wafanyao. Harimwa ze poste wanikiwa. Harimwa emidji yahawo. Pvanu wandru watsishange kari juzi mkaze pvatwa mndro. Ile tsi affaire ya politique, au affaire ya politique. Sha ilazimu rikondji, riba. Pvanu Daniel Badari. Daniel Badari leo, ikange ministre plein, sha hanomewa wananya wa ukazi, wandru lazimu wapvirile mdji. Leo ika Kapashia nge ministre, hanomewa Kurani, hanomewa wandru wa Mbadjini, yapvo haini djuka utsa, parce que wo ngena pvwa mara zimlidao. Kala udjari sitomana, yapvo ulo sur place, ilazimu wapvirile mdji wake amani na usalama. Mkazi notamment, aida hubini notamment, Ikoni. Rikapvo rikana CRC, au début, Rika udo shindwa apvo ni kamali. Sha amini kiasi tsu partager ndasi na esi CRC. Yapvo leo ntsu kwamba ka Ikoni uko tsi ndasi, no, Ikoni uwo ndro ndasi, ndro, na mi ngamsubutu nambe ka emidji wo ko uste ya Azali, kaba kurani ya sima na Ikoni na tsini mwashongo. Djo ko uste ya Azali. Apvo na mtsudje hao. Ikana nutsa rindji harumwa ze paramètres za heni dji ko uste ya Azali, apvo nkurani harumwa Mbadjini. Kurani ya sima na tsini mwashongo. Na panda. Ya bakisha pvo ndjambo ka kwadjo ngwa riziki, wangwa riziki ngwa lau na wale karidja wazi watsine riziki. Sha wazi make pole pole. Waelewe, wa respecte emishindzi ya eparti yahatru ya CRC. Kwana udjo wadje leo, wadje waonekana, pvala ngwaoneka Trezeguet ola, no, mi ndjaka udja CRC leo, djo ni unde place. Mi CRC rangu au début, rangu dole bale gaula kazi bala CRC, mi CRC. Yangu mi leo ka, hayi ndjoka hundra, wotsi mujiza. Baisha tsiko poste ministère. Iyo tsi mujiza. Kafadhali ka wansoni yo. Awo nsoni mbekana hole wo. Wanu wahadja wakubali ka ngwandjia harumwa, au ka nusonge parti. Kwa dero ukubali urenge ambitions za parti, undjia harumwa parti. Baye ka silence. Elewa uke, au ka banga bono ngotsena mwana ma Irjon nkozamba. Warikeja ka wadja nyumeni, kana wastehi, lazima wastehi. Sha nde ka wastehi, sisi ma fondateurs wa parti. Ika ubala dharau na dola uso, ntsina ho respecter hata même pas, même pas le plus ntsina ho stehi. Lazima rike harumwa mastehi yahe mishindzi yahe parti ya CRC. Rike mastehi, harumwa mastehi, hayini shama, lazima shikane objectif yahasho, shikane logo yahao, wakane ze, ani ze hiri, wakane ze ordre du jour zahao, za uramene, wabwe milango, watsa wandjie, wandjie, watsa warohe, warohe, iyo nde namna ya shama. Ya hule usese, ikale hudja manga sina yezi. Sha kutsu subuti kuidafi. Na pvala hamba ila yezi ya kutsu shinda idafi. Na pvala mndru wa CRC. Ya mdjo kukubali mndru wa CRC dje. Leo nga bangweni. Rais Azali mvumbulwa naye. Ngwamba kakadja fanya ndrongo, kutsu shinda kula enta mba ndrongo, wahundra mba taratibu, ze enjeux zilo munu pia, rangu nde El Maarouf, hudja Elise, we iwa hawa pvasa inu mtukufu Nour El Fath, ya zitanziani, Elise iwa hawa, ilo leader Maudu ke bien occupé, El Maarouf notamment, welewa, ze pare notamment, ziwa, kudja shinda hundra mba ndrongo hamba, yapvo mndru wa CRC dje. Yapvo mezi wa CRC, sha tsi mndru wa CRC. Mezi? Wa CRC. Ewa. Sha tsi mndru wa CRC. Ika kutsu shinda hamba ze programme zahatru. Razibaliwa rangu 2016, yapvo mezi wa CRC, sha tsi mndru wa CRC. Na mndru studiza mbeba. Kana pvanu wengwa wendji wana uria. Ngono. Mimi mndru studiza mbeba. Haukaka fasiri ya hunkwa dhwamana za daula, udjendike wambe izo ufanya harumwa e poste wankiwa. Eka ministère, eka direction, eka secrétaire général. Lazima urevendique, wambe izo ufanya harumwa e ministère yaho, wambe izo ufanya harumwa e direction yaho. Usambe wanu waelewe. Iyo nde fasiri ya hikma. Iyo nde fasiri ya mudafi yezi. Kutoka wa ministre wa Azali, leo, rais, mheshimiwa rais Azali, kakutsushinda udafi zila yafanyao harumwa entsi. Inambie bakati mndru. Amsuti zambe. Zinu ngozambo hanu fatulo tu wa hazamba na Trezeguet. Na hasa négociateur, yo ulo Farantsa. Ha? Na Tilaki, Tilaki Mtsudje. Na Idrisi Musa. Sha kuna mwishi ya mndru, yamba harumwa ni communication na pvala hayini ministre pvala mwanama irdjo, ngiyo na communication. Yena nde ministre ya parhima, wa paro ruma mndru yambe ahime, ya dafize, ze ndjema zale zifanya harumwa entsi yo. Kapvatsi, kapvatsi ndasi wasi, ndasi, ramba si wandru wa CRC, si mi Trezeguet na Idrisi Musa, na hasa négociateur, wa ishi Paris. Na Tilaki. Ye faida ilo ne renouveau pvanu mtsidjuwa hindri. Non, non, mi ntsidjuwa raha. Ntsidjuwa. Ntsidjuwa. Ripvenu, ewa, Fatihu harumwa wandru watsuka udjulwa. Ha? Fatihu harumwa wandru watsuka udjulwa. Wandru watsuka udjulwa. Ah, oui, oui, harumwa wandru watsuka udjulwa, ma intellectuels watsuka udjulwa. Sha kwatsudjuwa siasa. Oso, sha kwatsudjuwa siasa, ufanya hindri. Trezeguet kandjelewa naye ngapvo mawaziri walio par accident. Exactement. Absolument. Wanu wandru ikao kwadjaka ulinda waziri wadje wa uho. Exactement. Izo ndizo nihwambia waka. Pvanu hayini mndru ikao kadjaka udhukuru bo mwanama irdjo. Hayini mndru atsuka udhukuru kamwe djoka hundra dhwamana malazimu. Yankiwazo lazima zirume nayi. Parce que kadjafanya mtwalaa. Kadjaka utatoni ze dhwamana zika djuka unkiwazo. Havuriziwa gwa, yapvo lazima zirenge nayi, ya zirume nayi. Sha rangura, pvanu accident tsoka, harimwa maha minga, nga walo pvala wanomewa. Hayini mwanadamu ikao ngena uwezo. Yo ushinda haelewa kadhi, wana zibona nkiwa leo na tuzimbe sandro, pvala ifasira conseil, ngwendo waendike izo wafanya. Ngwendo waendike izo wafanya. Rikala Ferutu wanu, ngapvo maministre watsushinda djibu ze wadjibu zahe daula. Ferutu yakafanywa à l'Assemblée de l'Union. Holo hazini hangu. Ngapvatsu shinda ze wadjibu za daula. Sha Raisi Azali na imani nyindji. Raisi Azali na imani nyindji. Mwenyezi Mungu mzidiye imani hahe, yarinike yo baba Raisi Azali na imani nyindji. Hauka Raisi Azali, ika mza pumdusha itswa mtru hazini. Leo wandru wanu ngwarende sonayi, na rihundre solution hondro wanu tsi mpaka watolwa hazini. Na watsorekile wazenu koza wafanye namna, wareconnaisse wala mamilitants wa parti, wareconnaisse Wakomori, Wakomori waelewe ukana, wandru walo pvala, wala ngwao pvala, heze dhwamana za Wakomori, waka Wakomori, ndo watsagua Raisi Azali, Mwenyezi Mungu nde wa mwando, ngedje Wakomori, population comorienne. Haswa le CRC. Izo lazima warespecte Trezeguet, warespecte fulani, warespecte ze dhwamana zahe daula Komori. Hauka inu tsi ministère, zitsi ministère za CRC. Zi ministère zahe mujitamaa wa entsi ya Komori kamili. Yapvo lazima ristehi. Yapvo leo mwana ma irjo. Ika leo ngahamba ngwa dhwamana. Ngwa dhwamana ya daula. Ha? Kutsushinda wafanye ze dhwamana zaha. Lu, el fatwa djarenge tsi zamba ka, mlizire djetse. Wandru wanu, kwataka udhukuru ze ndrongo zinu. Shi wandru wanu mwana ma irjo, wanu wandru wakaulinda kama udu. Wanu ma ministre par accident. Baadhi ya wandru walo pvala. Watsushinda wadjibu ze wadjibu zahe daula. Watsona ambition, watsona vision. Amwadi wasongo. Sha kwatsina vision ya politique. Kwatsina vision ya politique. Karina waboha. Karina waboha msomo hawo. Kwa wapasha wandru wasomo imo, hanasi, wasomo, wadjuwa zindji. Sha kwatsudjuwa politique. Si ngaridjuwa politique, hana ono tama. Apvo lazima rizambe. Cette fois-ci, zo ntsaho nambe pvanu. Kuna udjuwa wambe ka mndru wa sirikali. Kutsudafiye sirikali. Kutsudafiye sirikali, na muhambe mndru wa sirikali. Pourquoi pas kutsudafiye? Ngawe na dhwamana za sirikali. Ngawe SG. Ngawe directeur. Ngawe ministre. Ngawe na masecrétaire, ngawe na masecrétaire. Sha karidjo dja runda harumwa masecrétaire waho pvala kapvatsi mndru. Harumwa ministère ile djo vuwa Raisi Azali ndro. Sha Raisi Azali nguro na izo Mungu hamba wakati rilo harumwa cercle ya hatru. Sha leo ngamdjo kubali ka wewe bo Trezeguet ngwandzo Azali. Na bo ndo hima harumwa place publique ya Mkurani ude Azali. Ngamdjo kubali ka mndru Azali, zo ndrabo, utsi mndru Azali. We mndru tsa ufari hunde maindru ule. Sha hayini mndru ulo harumwa parti, ye udafi, kedjamba ka ngarundo na kutsi zambe, sha mndru kazamba harumwa cercle ya hede va public. Mndru pare sha mahu wamba ka, pvala raisi wahatru ngurendo nayi, pvala ministre wahatru ngurendo nayi. Sha eka uja uzamba devant public, apvo kautsaha unke wandru shonde hombini watsindze shila shahatru. Apvo ngira mtsona biyo, owandru walo na ze dhwamana zili leo. Warongoze ze personnel zahawo, wambiye, kawakenda si za kweli, hawarohi wenzao. Ba kuna udjo wambe ngole utsaha le tula, ngole le tula, na we limenya. We minywa mri. Non, c'est pas évident. Lazima riwambiye madhwamana walo na ze ministère, ne ma directeurs généraux, walo na ze dhwamana, walo na ze institutions za daula. Pvanu mbaba wahe daula Raisi Azali. Kweli zini zahe daula Komori, zo kweli. Zini zahe daula Komori. Lazima respecte. Wala zintsi hazi za CRC. Sha kapvatsi CRC walo harumwa ze hazi. Sha no dafi zila ndjema zifanywa ne mwahe daula wazambe. Kwadja paro zambe hata. Kwadja paro namna zambe. Wandru walo harumwa ze rangu ne ma plateau, udja mahindi. Kapvatsi paro zambe. Sha ndo kinyume ubwana wadu wadu. Sha pvanu kweli kapvo zipviro nayi, bali zo kweli kapvo zipviro nayi. Sha ila dhimuri kipvadzima rizambe, wakati rilo harumwa cercle ya parti. Sha ngodo uhimi. Hwamba ze défauts za Raisi Azali. Hwamba ze défauts za Nour El Fath. Na hwambia unka, wala ma opposition nde umbi. Wadja wado tsindza. Inde mana ze secrets d'État zahe daula Komori ya hatru inu. Ziro hau haraka. Parce que karitsina wandru wa confier, wandru wa confier lo nkwa ze dhwamana zinu, kwatsushinda udjibu ze wadjibu, ngwaona hanyu haku, kwatsushinda urespecter ze dhwamana nikiwa. Marahaba mendji mwanama Trezeguet, harumwa yala masuala ikao ndo wandru reyahuzisa pvanu. Hali kadhalika washindi wahundro wakati na ne shabaha wayajibu. Sha hunu ngapvo Wakomoro wakahamba ya ukaya, kwadjaka uzilindia, nizo zilaya. Ombaba ndrano uliyo harumwa Ashraf, ne litingwi lahahe ya ukaya, baadhwi yahawo wavuru sinzo, henda hawo. Na hunu wakahonese ya ukaya, ngwadjuwa kombo ye ntsi inu, ngwadjuwa to ezingiri zilo harumwa ye ntsi inu, ne mihima midziro ilo harumwa ye ntsi inu. O harumwa le suala linu Trezeguet, ngwambo dje? Mwanama, marahaba mendji, mwanama Irjo. Izo nakausa nizambe pvanu, Wakomori waelewe. Mba na nini kauka leo? Ha? Hoko bwentsi kauka leo. Be ko bwentsi ni udjuwa Raisi Azali. Kadi ya parti ntsi djenda irenga yafanya, ya hantsi ze institutions zilo pvanu, harumwa ye daula Komori, sa inu zamba. Ashrafi, we tsi mndru wa kobwantsi. Subutiri zambe pvanu wandru hahe wadungo urongwa nayi wadje. Hauka kwadjana makalima mema urongoa wandru. Shotso de ya wandru bure. Basi izo ntsaho nambe pvanu. Mwanama Irjo. Naam. Ka Ashrafi, tsi kelo basa ulu habu, hakudeta. Ashrafi yaka pvanu riwono. Tout le temps wakati ule abala ma mercenaires wadja fanya kudeta harumwa entsi. Ndopvi? Ashrafi. Ewa. Yo bala ma mercenaires wadjafanya coup d'État harumwa entsi. Ya wo mdru tsa hontsi. Ha wo mdru tsa. Haka udo bala ma mercenaires udja pvanu. Exactement. Exactement. Haka udo bala ma mercenaires. Ye panga coup d'État zilipvira mwe daula hatru. Na pvale ka pvadjiri coup d'État harumwa entsi. Pvale shaka shiro hapia. Hata ndo tuko shire trape, hata iho. Iyo nde mana pvoke ntsi inu, hata djuru darasa inu mwana ma irdjo. Baishwa ngapvo wandru wambo kakapvatsi zifanyishihao, sha mheshimiwa Raisi Azali, nde yadja itonga na niyekaya. Hauka entsi inu ikana coup d'État pvanu hata, coup d'État, mana iswa kapvanu wa président ni Bob Denard. Basi Raisi Azali, rangu ndo wakati yadja parisa entsi inu ya irenga yendesao, ndo yaka utola honga mani yekaya, parce que entsi, kayidjaka reconnaissant harumwa ze dju za madola za pvondze. Raisi Azali yadja renge ntsi inu, hayitriya harumwa ONU, hayitriya harumwa Afrika, hayitriya harumwa ze ntsi ya Europa. Hayitriya mahala pia, leo ngaridjuwa, leo mkomori ngudjuwa ka Marekani yadjikimu ka ngapvo tsi komba Komori. Iyo, grâce ya Raisi Azali. Leo mndru uko Rusi hadjikimu ka ngapvo tsi yomba Komori. Putin yamba kana hareconnaisse mndru mkomori. Wo, Raisi Azali na mtukufu Bolero. Hapvo ndo waretengwenisa harumwa ze ntsi za pvondze. Basi msubutu nambe kana, otsi ndo kaudja towa ntsi ulilidji, wamba ngiyo ulilidji. Hauka ntsi dja ntsi loli. Pvanu ntsi inu ngiyo ulilidji, ana mnadji. Baba ngarisuwa make ntsi loli. Pvanu nde dunia pia ndilo harumwa ulilidji. Hauka pvanu mbaba wahe dunia. Wo Rusi, ayi wo Darwin, parce que ilo pia, ndo pétrole. Na pvanu ntsi kedjihenda kaka sans pétrole. Pvanu ntsi inu mana lo, harumwa dunia kamili mwana ma irdjo. Mwana ma irdjo. Ntsi mana lo na problème. Pvanu tsi nde ntsi inu ba, nde ze ntsi pia. Ze ntsi pia zihundra na catastrophe, he le bala Ira na Marekani. Ze ntsi ziredjei dingoni. E monopole ya heze ntsi ziredjei dingoni pia. Parce que tsi yo uyeshi ha pétrole. Tsi yo uyeshi ha namna zirohao ze produits locaux, ze lo zerengwa pvondze zehidja. Harumwa droit de Hormuz ibalwa parce que ka ngapvo problème. E droit de Hormuz ngiyo na problème. Yapvo lazima mndru wake harumwa problème. Tsi nda si bahi. Sha nde ze ntsi pia. Hamna djana be kama kapvatsi harumwa dunia. Baba ni nde hatwari ndugu uhundra na nyasi. Ma opposition kawadja pvanu wamba ka ze habari zilo. Non, ngadjone, baba si ngasi harumwa dunia. Ngasi harumwa dunia. Ngari waziwa ukaba mkomori nde kina. Ha? Niyo grâce ya Raisi Azali, mtukufu Raisi Azali, mheshimiwa. Apvo leo, ze problème zilio Marekani, ze problème zilio Rusi, ze problème zilio Farantsa, ze problème zilio harumwa ze ntsi développées, mwana ma irdjo. Zilio na monopole, zilio na mapesa, harumwa ulemengu kamili. Pvo zilio na problème kafadhali ka sisi. Radjilewa, ratsudjilewa, sha ri kwenda renge zinu za produire, wa pvondze ridja rihuzu harumwa ntsi yahatru. Yapvo mimi ko produire unu, iyo ndrovi. Ngono, sha hata madjimbi, ngarengo Dar es Salaam apvo. Ngolewa, hata ze tomate rilima hosu ngazilo zirengo Dar es Salaam ziuziwa. Ngolewa, apvo mba niko produire, iyo lavani, izo ntsongoma, izo, iyo ndrovi, et cetera. Izi, sha ze produits locaux zindji, zirumisha harumwa daula, izo ngazangu pvondze udja. Yapvo kara udja keka harumwa problème. Pvo uno Marekani pvalo problème. Pvo uno Rusi walo, c'est le première puissance. Walo na problème. Harumwa ze deuxième puissance. Walo harumwa problème, ze troisième puissance. Walo harumwa problème. Halafu leo ngadjo ombe kana e Komori iyo ngiyo, non, nwaelewe katsi nde namna iyo. Enge undru wakana yezi, tsodjo ka ina namna, hata djoka troa na pvaha. Ha? Enge undru wakana yezi ma opposition, ambao si mleo. Tsodjo ka troa pvaha. E mana Rashid Ameriki zinu zilio, duka, owandru walo ne zila, Raisi Azali mtukufu, nge, Mwenyezi Mungu hamnika hikima. Hamnika ustaarabu windji. Yo nde mana rilo he namna inu. Sha ngamhula pvo nge Raisi Mnga tsatsuka plaisir ene mbio. He namna djoshinda, kadjoshinda garantie, hata mba ndrongo harumwa ntsi inu. No, wono Raisi Azali wono, eza djiri juzi mwana ma irdjo. Kayi pétrole heziwa. Raisi Azali hende hafanya taratibu na pvanu, amdjo hambia mwana ma irdjo, amtsaho wa Komori waelewe, watsuka ile waelewe. Pvanu ye karari inu irengwa harumwa Afrika, harumwa ntsi, harumwa dunia. Ye karari ya uredjeza ze, ya utia, ya uheza mbapvi pétrole. Harumwa dunia kamili. Watrende, watrende. Raisi Azali harenge initiative, rifanya miezi mili. Nge mafura kaudja mwaga heyao. Izo wazidi wasa izo, wazidi wasa. Parce que kwadji wamba ndjema, sho wamba mbi. Izo ndizo riwangeriza, riwa encadre, riwambi kani wadomba ze ndjema tsena. Ngulewa. Basi harumwa ze ntsi développées, watrende waheze mafura. Sisi wa Komori, Raisi Azali hundra na raisi mwema. Raisi pvo ikao ngena vision. Raisi pvo ikao ngena ambition. Raisi ulo na hikima. Ribakisha harumwa miezi mili, e mafura kadja heya. Usiku ya heya huono ka wa Komori wa revendiquer. Wa revendiquer. Sha karitsaha urambikana, wananyasi walo Farantsa wapono hantsi. Surtout le gouvernement Ashraf ya Tendo Ali Fardine. Kakwana udjuwa ndo mba inamna inu. Parce que ngwa Farantsa ngwalo ze pâté zahao. Ngwa Farantsa ngwalo friti yahao. Ngwa Farantsa ngwalo pâté yahao. Ngwalo friti yahao. Kwatsudja zipvira hunu Ngazidja. Yapvo lazima hayini djo heba dja ben rabo. Yapvo hayini djo heba dja lazima dja ben rabo opposition. Nwashukuru zifanyishihao, ba yo nde mana pvo ikao, Mnyezi Mungu hamba kana, إن الله مع الصابرين, narisubirie, ni zituka kazidjiri, risubire Mnyezi Mungu djo risaidia zindji. Awo tsi, kutsatsumba utsuka harumwa hairi ndupvu. Huumba uke harumwa hairi na shari, izo pia Mnyezi Mungu yafanya. Emana utsuka utsuka harumwa hairi ndupvu yini. Na ye nabii hatru. E wakai wa izi katsuka harumwa hairi ndupvu. Haka harumwa shida. Hadungwa Maka, iyo ndiyo yazaliwa. Hari hende Madina, Madina no, wa msingani wa mrenge. Emana wa mwarende. Mwaeleweka pvanu ngwagombana ndo na wandru walo na ankili. Mwaeleweka ngwagombana na wandru walo na hikima. Karina udjuwa wapve nafasi walo mba mnyanya. Lazima rike ma reconnaissant waelewe kana, ngapvo zifanyishihao watsudjo shinda wazifanye. Wakati wakapvo kwadjafanya tamba ndrongo harumwa entsi inu. Leo nde hiyo ngopono hantsi. Izo tsi ndizo rasoma. Sisi rinkwa hikima no warizaya, rinkwa hikima ni Mnyezi Mungu. Rilola no warizaya. Warizaya kwadjamba kaude yayo na faida. Warizaya wamba kana kaude zilo mdru tso imila Mnyezi Mungu bayi. Basi ilo nde za undra Rais Azali. Hayina wakati adezela wandru wale kutso imila Mnyezi Mungu. Yarende, kadja patili mdru pvahanu. Kadjinu hanyondo wa kufura mapesa wanu. Yendo ulo netsi. D'accord avec moi, yendo ulo netsi. Sha pvanu, kila djo kika Rais Azali ngudo katalaba kadjafanya ndjema, hafanya ndjema zindji kabisa ni marais wapvira harumwa entsi inu pia. Amsubuti nzambe, pvanu wasubuti watu mpaka. Kaka pvanu ndo udjo yamba rabo, wamba mnyanya pvanu, lazima rudo wambiya. Kamwe djusabu ngudjo undra nyoha. Lazima ruwambiye. Mkana udjo dja kwa dhwamana za daula djana, yakika shinda revandi, harumwa entsi yahe, harumwa bavu ya kashinda fanya manongo, institution ni kiyo uyu kashinda ifanya tamba habari. Sha ngudjo pvanu dji ikari nguri nkoleso. Ndapvo yalona ndrongo hindri. Basi gouvernement ya Ashrafi mwana ma irdjo. Amsanu hambe kana, zatsi zamba ka ula mnyanya. Ula mnyanya. Ula mnyanya. Musiwa kwadjaka udjo wandru watezana nao. Kangwatezana na wanaume. Sisi wanawashe. Djiko kwa shangazao, si wanaume. Si wanaume, rulo na nvuu. Rulo na midji. Si wanaume, rulo na nvuu, rulo na midji, rulo na tekniki. Hanao. Rulo na expérience ya entsi inu hanao. Hamba. Ulewa, amkona udjo rishangaze. Amkona udjo ke Marseille, rishangaza, au Paris, rishangaze. Non. Ika ngwatsaho wa shina gombani. Hao wamba uka ngwadjo hudja. Ile, zila hale wamba ngwadjao. Kwa zila tudjari mwe ntsi yao. Djabu kungu wono ngwala kuka le rupano ni hatso kabisa zidjena za pia wadja unu. Ngapvo hafa, ngapvo lona mwalo wako. Karidja wazi watidje. Na wadja harumwa ntsi yao karidja watidje. Wadja harumwa, na wadja harumwa ze mashuhuli zao, wadje. Sha kapvatsi mdru djo dizauzi, ya djambe ndrabo, unike karidjo kumba nafasi sirikali. Ya tendo mheshimiwa Rais Azali. Kuna uzilwa utsambe, ezi mbi zifanyishihao hadja muna mastehi. Kuna uzilwa, kana uziya. Ze liberté d'expression zanyu zinu. Kadjadjo kange uyi rais ndwadji. Djo kazibala pia. Ho tevu shere ulo na wandru ma opposition wambo izo wandzao. Wahatsibishi ndzimi harumwa entsi inu, ha kufuru, wahatsibishi ndzimi harumwa entsi inu, ha ndrabo, wahatsibishi ndzimi harumwa entsi inu, ha unafiki. Ye opposition. Opposant ndo amba ndrabo. Tsi wamba kana wahatsibishi ndzimi ha unafiki. Wahatsibishi ndzimi harumwa entsi inu, ha ndrabo. Wahatsibishi ndzimi harumwa entsi inu, ha uhadaya wana hatru, ha uhadaya wandru washe hatru, ha uhadaya ze famiyi zahatru, ha uwambiya ndrabo. Izo ndizo wasoma. Pvatsu sisi risomo rifanye. Sisi wandru wa Rais Azali risomo rifanye. Pvanu karidja mka pvatsi déception. Ngapvo wana déception, d'accord avec moi. Sha ngarifanyao ze ntsida, Mwenyezi Mungu adjo rikusudia, karina udjo resho, rutsembo wa Mwenyezi Mungu. Madama si riumbwa ni Mwenyezi Mungu, lazima rifanye izo Mwenyezi Mungu adjo rikusudia rifanye. Rais Azali kana udjo afanye, ndrongo atsumbiwa ni Mwenyezi Mungu afanye. Yapvo wao, watsaha kwadjaumbiwa na wabaki hata mahedjo kaudunga idjao, udjo rifanye izo tukufanya. No, mbana ngari amini ukana, si ngaridjo fanya izo Mwenyezi Mungu ariziki rifanye. Sha karina udjo reshe ho ritsombo ha Mwenyezi Mungu. Mdru tsina directeur, tsina ministre. Sha yambo le tout puissant. Yapvo leo karina udjo riwa nafasi. Hayini mdru djo hamba ndrabo pvare tsu mdjibu. Sha karidjo mdjibu kistaarabu ya tsudjo elewa kari, ngwadjo uri de, sha ngaridjo wadjibu kistaarabu, hama de namna inu, uri wambiyao. Kwana ziyo mnyanya ba Mkomori katsa mnyanya. Mkomori kutsa revendication, ya revendiquer zifanyishihao, zamba hadabu na mastehi. Marahaba mendji, Trezeguet harumwa le suala lilo, na rigabili harumwa le suala la mwiso lahatru. Na de si la mwiso lahatru nasi. Karidjo kala mwaka mbwa benza. De namna iyo harumwa le suala la mwiso lahatru, harumwa mahadisi hatru ikao leo, dori lio nayo pvanu, mwana ma Trezeguet na dafsi uhonesa mbapvi harumwa le suala lihusu raisi mzamani wahe ntsi inu, huko ze dakika za mwiso zinu wa Komoro, hayina mdru ngushomezo ya ukaya nge ladhimu yahundre no uhuriya wahahe nge lazimu, yani kao nafasi yende yangaliye ye swiha yahahe namna ikao nde iliyo. Trezeguet, harumwa le suala linu. Marahaba mendji mwanama Irdjo, mi tsi mdru wa mahakama. Yo nde ya mwando nimwambiyao. Ya pvili mi tsi docteur. Sha mi mdru wa siasa. Ngami harumwa régime ya Rais Azali, mi mdru wa siasa. Rangu djana, hata udja juzi, udja leo. Sha ngamuamini ka pvanu, haina ntsi ngiyo ne sharia. Na shikeshi, na shike shema, sha lazima pvahamba hindru kwamba respect. Lazima urespecte, utsishiye ze bornes za isharia sha intsi yaho. Ani ndeni kwamba constitution harumwa hakimanga. Mwanama Irdjo msuti nuhambe kana pvanu Rais Sambi, wetsi mtukufu na Mtrume, swallallahu alaihi wasallam. Nuhambe shelo abu Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Imana wandru wa Sambi, watsotsaha waelewe kana pvanu Sambi yafungwa sharia. Ishidjo mfungwa sharia. Sababu hindri? Wanu kapvatsi mdru atso enda arengwa, mi Trezeguet Sambi katsukana ezi pvanu 2006. Yadja nrenga Kurani nifunga. Sha sharia nde shaka uruhusu nifungwe. Houmed Said haka ministre pvanu wakati wa Azali, Azali. Basi yafanya upando, wondo kautsonga fungwa, upando. Udafile taifa la Komori leo, harumwa agriculture pvala, ngozidjuo. Upando, yatsorenga mapesa ye daula, yafanya upando, yarengwa fungwa. Nezi Sambi. Ze Bolero wala, mheshimiwa Docteur Bolero wala, pia wandru wa prison. Shisha kawafungwa. Esha kawafungwa, wawaka mawaziri pia. Shisha kawafungwa ne sharia. Yani, kwadjenda inu kiswa ilipvwao. Inu tsi kiswa. Inu tsi kiswa. Shini sharia nde shirumishao. Yapvo lazima respecte sharia. Lazima respecte constitution yahatru ikubalikana. E sharia shini shilo leo nde shatsoka djana Sambi yaka dhwamana. Mwanama Irdjo. E sharia shini lo leo, shinde shatsoka djana shaka ufunga Houmed Said, shaka ufunga mheshimiwa Abdou Soefo, shaka ufunga Bolero, shaka ufunga et cetera, wena dhwamana wa serse waka djana. Washirumia, waelewa ka lazima rifanye taratibu, rifungulwa ha sharia, parce que sha rifunga ha sharia, waelewa, wene wahundru kaka wadja ibamba hindru. Wendji wahundru ka warenge ze mali zila rumia harumwa ze société za daula. Wafungulwa, c'est comme ça dans la vie. Leo, wanu shangiro djuwa, ngwatsuko ufanya mapvanu leo, Mtrume hafungwa. Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam atsobeshelwa bwe hao Maka. Hadungwa Twaifa, harumwa bwe hata enkando ya iminya, zikaba zidja damu. Yo ndo hao, wonde yatukuha, yatukuha. Pvanu kwa karadi, pvanu hunu Ngazidja kapvadja Mtrume. Kapvadja Mtrume Ngazidja, kapvadja Mtrume Ndzuwani, kapvadja Mtrume Mwali. Ipvanu, imana utsaha wandjia harumwa sharia yindri, no wandjia harumwa sharia. Isho shidjo permettre Sambi yakubaliwa kana, woyi raisi wa daula, woyi mndru waka raisi djana, président sortant. Leo hafungwa ni sharia. Kapvatsi namna bo Irdjo msuti Nzambi pvanu wasubutu watowa mpaka. Watukufu wa shangiro Sambi. Haka pvanu mkado tutuwa mwananya. Bari nga wama opposition. Lazima riwaste, riwa respecte, parce que wontsi wa Komori. Sontsi wa Komori. Ngarilindo maudini rohe. Ngarilindo maudini wa djombe djina tsena. Na sero mbo wakenda sika mwa bentse, insha Allah taala. Sha izo ntsanu hadi mwana Irdjo, ukubali welewe. Pvanu sharia, sho ufunga mndru, shidi shifungwa mndru, nde sharia wisho. Sha tsila ka upale paka la Nkurani. Ndjeni ke juge, pvala ke kudjo ka mndru ale paka la Nkurani. Esha ufunga sharia madamu woyi raisi, woyi président sortant yakaya, lazima esharia shimhukumu, esharia shimhukumu, hena marukodo ya lazimu. Wanu mwanadamu Islamu amadasi. Lazima rizambe, mwanadamu Islamu amadasi. Sha warume sharia, sha mfunga. Warume sharia, sha mfunga. Yo namna. Sha kapvatsi namna ukana leo, wadziho baro wadove hamba kana we terrorisme. Non. Pvanu si wa Komori sontsi. Si wa Komori sontsi. Si wa Komori sontsi, ngarisubutu rizambe ka si wa Komori sontsi. Na si lazima respecte ze bornes za hisharia sha twaifa. Isharia sha le twaifa la Komori. Hayi ulemengu, ulemengu kamili ndo ngona sharia sha warumiao. Esho shile uba Azali nge président. Sha djana raisi Sambi ka président. Docteur Ikililou notamment ka président. Esharia nde shinu isho. Kadjabadili hata nukta ndzima. Nde shinu, esharia sha tsokumu, Houmed Said yafungwa djana Abdou Soefo, nde tsungo rumisha leo, Sambi yafungwa. Wale wakubali washirumia kashusha Komori. Wale wakatsa washirumia ba wa Komori. Sha ndo tsoka na tolwa. Ayi, narikubaliane kana pvanu, Wangazidja leo, karina udja rike namna inu. Narike harumwa logique. Narike harumwa logique. E logique nda inu, shini sharia nde sha mwarete, sha mhatsi. Sha mfunga. Yako lazima leo, wafanye sharia, shidjo mtsoka tolwa, ya tolwa gasi. Sha Kwana udjuwa leo wafanya Mungu ashangaza rais Azali. Kwana udjuwa leo Mungu ashangaza procureur de la République. Lazima Wakomori waelewe ka pvanu inu ntsi ya sharia. E sharia shinu katsi shi leo ba rais Azali nge président. She sharia shinu, shirumilwa leo nde shatsorumilwa Msaidie juzi. Shatsorumilwa Abdou Soefo juzi. Shatsorumilwa Abou Bedi juzi. Shatsorumilwa Bolero juzi. Shatsorumilwa watukufu wakana ye parti ya CRC juzi. Wafungwa pia ni rais Sambi. Yapvo leo mana tsosa shirumilwa ile. Lazima shirumilwa. Pvanu, yamba kana ika ngondo hondze. Mndru katsale tsango wakati ndo hondze. Mndru katsale tsango wakati ngo hondze udjao. Parce que sa iwali yozingara mrwadji. Sha kuna udjo utsale tsango wakati ndo hondze, karidjo udiwaza rizingara lo tambo. Shikale utsale tambo, hudiwaza, mndru dja udiwaza liuzingara le tambo. Yapvo leo utsale tambo lidjali uzingara. Parce que sharia hurumia, wala shirumia. Nde shinu isho. C'est la même, bwana Irjo. C'est la même, nde shinu isho, situkurubishi. C'est la même. Kapvadja badilu hata nukta ndzima ya mahakama. E sharia shatsuka urumia 2002, hata udja 2006, ndisho Sambi yatsuka urumia, rangu 2006 hata 2011. Tsi ndeliyo. Basi, shile shatsufunga wandru wala. Yapvo lazima wastehi sharia. Na shikeshi, na shikeshi, na sho sharia. Yapvo lazima ripvire sharia, ripvire harumwa sharia, mshindzi sha ye daula Komori. Karina udja rike harumwa mnyanya. Pvanu inu tsi nde ya sharia. Ngisho shema shangu yo harumwa sharia. Wandru wanu lazima. Sharia nde sharumilwa rais mzamani. Exactement. Ikufikiri katsorengwa mamndru ya hiba. Au ikufikiri hama tsorengwa mamndru ya ngoma, ola rais mzamani. Yapvo lazima ngapvo ze namna za kutsunga aretewa. Kaya tsudjorengwa bure, hama mndru yapva mndru she itswa, parce que karidjo ka ola mndru mtukufu. Eti mtukufu ana mtrume, sha mtukufu. Djabu kwa Azali mtukufu ba. Wele mwana maridjo. Sontsi si watukufu. Sha kapvatsi namna ya tsudja ka Sambi ya tsudja rengwa fungwa pvatsina sharia. Shila sharia nde sha mfunga, shile shidjo mfungwa. Hauka karitsaha wandru waelewe kana pvanu entsi inu. Entsi inu ni hatru sontsi. Kapvatsi mashangazo, kaudja unishangaza leo, nutso ushangaza maudu. Na rikubaliane ke mfa leo tsi ne mfa maudu, d'accord avec moi. Sha leo, ngaridjo pvirilie amani no usalama zilo harumwa entsi zibaki zaidi kabisa. Karina udja ridje towe amani no usalama zilo harumwa entsi. Apvo leo, wapviro terroriser, wamba kadja udja ya affaire yahawo. Sha karidjo kana, ishafunga Sambi pvala nde sharia sha entsi, isho nde shafunga Msaidie juzi, shafunga ho, hapvo ya waha upande udafi entsi leo, harumwa upande entsi ila, harumwa poste ya Kaniyo juzi 2002, udja 2006, raka uka Sambi zo mana, hatsorenga mali yahe daula, hawaha upande, hasécuriser e ministère. Hafungwa. Wona sécuriser e daula, na sécuriser le daula ya sirikali. Ngume Msaidie. Hafungwa, harenga mapesa ya daula, hawaha upande. Hapvanga udafi ye wanantsi. Sha leo Sambi kutoka kafungwa, pvanu harende. Umwanadamu lazima sualiwa. Hauka Ngazidja amba kana mndru kado dharau ya kumndru endao. Kuna udjo kana mahakama nu djana ujuje. Ayi mahakama na juje wanu djana, ikeka ujuje leo za barindi, no. Karina udjo rikane ufaume sa ula. Ritowe hauka hunu harumwa entsi hatru, ufaume uka za pvahanu. Ufaume, ufaume nde rais wa daula ulo en exercice. Wewe mfaume d'accord, uka président de sortant. Sha kuna udjo tsobala ufaume hata izarfi ridjavuzie. Il n'est pas question. Lazima rikubaliane. Kuna udjo kapvatsi madharau. Lazima urespecte walio na zidhwamana leo, wao nde madhwamana wa entsi. Le chef de l'État des armées. Ule ulio dhwamana leo rais Azali. Kuna udjo udharau, lazima sharia shufunge, shili shufungwe. Yapvo ngarambiwa, wandru pvokia ngwaniyo, mwa he daula, mzamani rais Sambi, waelewe kana pvanu leo, eka Sambi hafungwa, hafungwa sharia. Isho hufungwa sharia. Yo nde pvapvira idi yu. Ba wao wastaarabu, wakombe wastaarabu. Ino duke sharia, wendele sharia. Iyo namna. Na wesa iyo kwadja kubali, ngaridjo elewa kapvo zifanyishao mbi. Sha ngam amini ka rais Azali, kadjufunga Sambi pvatsina sharia. Shila sharia nde shamwareti shinu pvala. Lazima yafanye sharia yatolwa. Yatolwa grâce ne daula ya Komori. Yapvo wamwandzao, lazima waindike namna iyo. Waelewe kana rume sharia. Ngisho shi, ngisho shema shana rume sharia. Wanu warende. Lazima rike ma logique. Wanu waelewe kana rike ma logique. So ridjirende wandru pvoka kwatsina nkili ngo na nkili. Ngarelewa ka wandru kana yezi wa iruma pvanu harumwa maha mitsanu, yapvo ngo na nkili. Ulewa? Ngapvo za futa, d'accord. Sha pvanu entsi inu, kena udjo ibelwa mnyanya leo. Entsi inu kena udjo ibelwa ndrabo leo, ni wandru pvoka ngwao ma opposition leo, wandru ma ndrabo, wasomewa na hatru ze ndrabo, wasomewa na ze famille za hatru ndrabo, waelewe kana, no hamba ile indication ndjema Hamadi Yoro pvala 2016, raka Wakomori wakarutsungua, raka dans l'opposition harumwa maha 10 ya kamili, Wakomori warikubali, raredjei harumwa ze dhwamana zinu lo nizo leo. Yapvo kuna udjo djo menda pvanu bo Razida, parce que kana dhwamana djana, kartsu ufanya ndrongo itra mwetsi inu. Kasidjaka hwenda ha démissionner. Non, c'est pas normal. Zo ndrabo. Zo ndrabo. Ika yo nde namna mwambiaoni hapva nyika, si karidjaka ona titi. Nyi mna démissionner ukadje. Ya démissionner mdji wa unu, yo hamba Miftahu. Yaka ministre de la justice okata Sambi. Hauka ndo ya démission, raone démission. Sha Razida kadja démission. Razida hadungu ha aibu na kuno, ho El Maarouf. Ridjuwa hata kaudona ze video. Parce que pvanu mingoni neze habari zilio, harimwa entsi inu, hapvasa inu, mwanama irdjo. Wakati rakana ezi pvara kauru marabu 2002, hudja 2006, ze pesa zikadjaka zindji, ama dapvasa. Raisi Azali hatru ustaarabu unu harimwa entsi inu, hadja ne telefoni, hadja ne ze ndrongo, et cetera, hadja ne ndrongo zindji harimwa entsi inu, Wakomori kwatsu kubali. Sha kubali, Wakomori ndo, watsu, waonda ungena. Na Mwenyezi Mungu kana usahilisha. Omavushuka ule harimwa entsi inu na ubadili kabisa, badi entsi yo basawa. Ungena ule harimwa entsi inu na ubadili. Mwenyezi Mungu udjo saidia kamwe ngwapvendze. Entsi inu ibasawa kamwe ngwapvendze. Na message wadjandza umtekeleze, hauka ule wakati rakanu, haende na ukaza kifu. Mimi zo reka utsani tekeleze ndo ukana Wakomori na elewe ukana. Pvanu, amani no salama ilo harimwa entsi na ribiriliye. Pvanu ke djambo kanga mafudjari watoroho, yapvo ke djambo amani no salama ngetsa itolwa. Ni mafudjari. Ngari umbo dua, Mwenyezi Mungu adjaaliye, yahundre hukuma kamwe ngwapvendze, wandru wanu warengwa sanction, idjo ka ndziro, idjo usonga sisi rilio, rike wahara, mndru atsidjo zirenda tsena. Izo ndizo radjo tsaha, radjo mia. Ze tabu zilo harimwa entsi inu. Zibadili. Ze tabu zilo harimwa dunia kamili zibadili pia. Bali udjo hundra na shifao. Hauka si ngasi harimwa dunia sisi Wakomori. Ngasi harimwa dunia. Kana udjitowa harimwa dunia, ngasi harimwa dunia. Lazima respecte zilio. Ka, entsi, ye dunia pia ihundra na sakata torofu. Yahusu nde droit de l'homme. Yahusu nde le bala Marekani na Iran. Wakana djuwa ritsoka hampe. Na wala pia ngwa hama sakata torofu. Lazima rikane sakata torofu sontsi. Parce que si Wakomori, si ngasi harimwa dunia. Apvo lazima rikane problème. Ulewa? Yapvo ze biashara zihulwe mafura hula, ne ze biashara ziyango hula, ze produits locaux hudja hunu, zo ngizo ghali. Lazima ye mafura yahuziwa namna, ani, lazima rike harimwa shida. Sha uona raisi wa daula, he ambition yalo niyo, he ze vision yalo nizo, ho makinifu yalo niyo, he hikima Mwenyezi Mungu amnika, haredjeze arrêté la dingoni, ili yapare, wandru wahusu kama si wandru waketsi wahadisi, washawirilane, wahundre solution, wala waelewe ka ngapvo problème, wakubaliane, mkontsi, ili udjo urendesa entsi, Wakomori wadjo uredjea harimwa ze événements zahao, na si ngaribushuriyo, Wakomori amani na usalama harimwa entsi, ribushuriye Wakomori, ribakishe rilinde harimwa ze ntsahu djo kauka harimwa za e Bahari l'Hindi, rizirenge he mihono mili, ba mizuri nka heri, Mwenyezi Mungu adjaaliye Mkomori adoelewa, Mkomori adoelewa ya rentso ungena, Wakomori wadoelewa zifanyishihao, kazila ngazifanyishihao ho ushindzi wa Mwenyezi Mungu, sha katsufanyiha ho ushindzi watru, sha ndo ushindzi wa Mwenyezi Mungu, ndo nkara Issa Azali, ze ambition, mtukufu mwanama SGG. Ha, husu lizo wafanya harimwa entsi, rono, rione lise, wala Nour El Fath Azali. Ze grand projet, wikao hazimiliki, hazirenge zidja ngazifanyao, ze institutions za harimwa entsi inu. Mwanama directeur Mliba, ngariwonao, ngena ye kesi zipvala, sha ngariwona izo wafanyao, hauka, dhwamana pvuka ndo mndru ankiwa, mndru ashindi afanya namna, hakaza mnabwe, Wakomori ngwaonao, kana ngariwonao ye, mwanama irdjo, ngariwonao, ngaradiwaza, ngariwonao ye présidence. Ika pvala. Ngariwonao mwanama SGG. Hadja pvala hadja irenge, rangu ndo suala SGG pvala. Hazingiza ule mndru hisi hama mndru nge manga. Izo ndizo lazimu ndo rudja. Sha tsi udeya. Liho rudja izo Nour El Fath wazifanya présidence. Dje uzifanye maudu kangana dhwamana. Uretsi odeya upvanu hatsi. Ara Issa Azali tsorenge hanke wana. Aya. Ivo wasoma ngwatsatsi, bali ngwa makapable wa hurumeti. Raisi Azali tsorenge ezi hanka Lukumani, harenge ezi hanka Fatu, bali wondo ngwa makapable wa bale ntsi inu, hata jusqu'à 2030, hata hule kamwe ngwapvendze. Izo ndizo lazimu ndo rudja. Ze ambition zilo na Fatu yafanya pvala, leo yarengeza ida hola lilo harimwa swira ya mndru aisi kamwe, handji harimwa shandjalizi ya Paris. Izo ndizo lazimu zirudje bo Trezeguet. Izo ndizo lazimu zirudje bo Razida. Izo ndizo lazimu zirudje maudu. Udo hamba. Izo pia zo kazamba, zilo madjani. Na Mwenyezi Mungu handza ka wandru wafanya ndrongo wado shukuriya. Ika kutsa shukuriya, hupve sha libaya, hayi, baba libaya. Wandru watsindzwa umunu pia lilubaya Mwenyezi Mungu aripvesheya, parce que zindzi examen. Haukana, karitsu shukuriya zifanyishiyao. Sha karitsu kwamba Raisi Azali nge pvala kadjafanya hata ndrongo harimwa entsi. Eyo, ngaridjo kubali. Ka Raisi Azali mndru adja na telefoni harimwa entsi, yawaha université, yatoze pare za hentsi. Yalone, yarengeze El Maarouf tse ila, ilo bien, maudu linda ori Samia pvala, ilo bien occupé, maudu El Maarouf, maudu ye lycée. Wono, izo ndrongo zindji pvo zifanya harimwa entsi ni Raisi Azali. Ha? Ye mishahara notamment. Wakomori kapvatsi djwamba kana ngufanya mizi mine radjaliwa. Izo namna za uka rishukuriye, karitsushukuriya. Narishukuriye ba karishukuriya Mwenyezi Mungu ngizo zindji. Karidja shukuriya kutsozidisha ze taabu zilo harumwa entsi inu kazibadili. Sha narido shukuriya wananyasi ma opposition, pvanu hata izo Sambi yazifanya harumwa entsi inu, wakati yaka président, Erobia ita mroni, ngaritsuko kubali. Ngaritsuko busu za ndjema izo. Si wandru wa Azali. Hawonda Ndami Trezeguet. Ambusi busu. Haukamba kana لئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذابي لشديد. Kaudja shukuriya ngudjo nikiya adhabu ya. Ba inu Trezeguet ngamshukuriyo izo Sambi yafanya, harumwa Erobe, ya terobe Moroni. Sisi ngarishukuriya, parce que si mna hamsa salawati. Ngari amini uka mndru amba ndrabo, utsi ka aro harumwa usilamu. Yapvo leo, katsamba ndrabo, apvo izo Sambi yafanya Moroni, ngarishukuriyawo. Sha ritso shukuriya izo Sambi yafanya Moroni. Sha kana shukuriya izo Rais Azali yafanya. Na wafanya zindji. Zilo plus fort. Rangu de El Maarouf, hudja ze Robe, hudja ze ndrongo pia, zila pia. Ha? Angaliya mwana ma irdjo, yenda Fumbuni, wenda angaliya. Rangu Fumbuni hata djo wasuli Mtsangadjuu, hata uzungusa, hata wasuli Mtsangadjuu. Yewe, ila Wakomori kapvatsi ndrongo hindri. Zila ila lazima zifanye, abariki ila lazima hata tsi mpaka ndaye. Itso lazima yakazifanye. Iya djo zifanya. No Rais Azali yazifanya, Mwenyezi Mungu amnike hikima zifanye. Abadi zila haki yazifanye, zila Rais Azali lazima afanye. Ngariwona Moroni, ha? Pvaka tabu ya madji, mtukufu na mwanamshe watru Najida, ancien directeur wa Soledi. Hadja, alhamdulillah, shukra, apva ngariwonao, haka sur terrain, ngufanyo zi hazi wa Kongo, hunu Moroni, kapvatsi mndru djwamba kana, ngapvo tabu ya madji. Uwo Najida. Izo lazima rishukuriye, karitsushukuriya. Ebu, karitsuko na filo djini Mwenyezi Mungu. Izo pia kufanywa, karitsushukurilwa. Kapvatsi mndru aparo heya shukuriya. Badi pvanu ka ushukuriya, kedja ka upvembwa hula tsa bora zida. Kedja ka uheya ushukuriya, bo fulani, bo upvembwa hula tsa. Narishukuriye ni zifanyishiha, ba isho opposition. Ba isho mndru hele jimsha, si ngaritsuko shukuriya izo Sambi yafanya wakati yaka président, yafanye pa Erobe ya Moroni, ngarishukuriya sondo Azali. Hawonda mi Trezeguet. Subuti Zambi. Amshukuriyo. Parce que ça y est, le Mwenyezi Mungu yadjo nika shifamu, yadjo nika zindji. Sheka karitsuko shukuriya zila zapvira, karitsu shukuriya zindji ziliyo zila en action. Ayi, namretse baba nisi Wakomori sontsi. Ngarambiya Wakomori waelewe kana, Mkomori nambeza izifanyishihao, ha adabu na mastehi. Yambe tso fanyishiha adabu na mastehi. Karidjamba watsambe. Uma opposition, watsoka opposition, hata zira fridja vuze kamwe wabentsi. Watsoka ma opposition, hata zira fridja vuze. Sha ngariwambiya ukana, lazima, tsi ke baliwa ha mnyanya, tsi ke baliwa ha zibwi, tsi ke baliwa ha indication, na hikma, na popularité. Sisi ngaridji amini ukana, ye ntsi inu ngaridjo iwaswilisha, pvanu jusqu'à 2030, Wakomori ngwadjo wona ndrongo ndjema, hauka ngari, izo ndizo nomba Mwenyezi Mungu arisaidiye. Karina kofanya zimvu zatru Mwenyezi Mungu arisaidiye, yarinike hikma, yarinike mvuri zifanye, kamwe wabentsi. Apvo izo ndizo tsutsa wandru wandru hamba. Ukana eka wo mudu wapvo kudja pvembwa hula tsa bora zida. Eka wo mudu wapvo kudja pvembwa hula tsa fulani. Izo namna. Yapvo ngarambiyo uka, wandru wandru harumwa ze radio zinu, na wandru wombe ntsi yatru dua. Na wandru wombe ntsi yatru dua. Bisa ndo Mwenyezi Mungu yadjo nika shifamu. Au kapvana eka ntsi yangamiya, wala ngamiya sontsi. Kapvatsi opposition, kapvatsi sirikali. Eka ntsi yangamiya, wala ngamiya sontsi mwana ma irdjo. Na rike uombe ntsi yatru dua. Be ntsi ya kwenda si sontsi sha tsi Azali. Azali ndo rais, nde udo wa he ntsi, izo kweli, parce que c'est le chef de l'État des armées. Izo kweli. Sha, karina udjo, karina uombe ntsi yatru dua, karina udjo, hauka eka ntsi yangamiya, yapvo kapvatsi pvo pvira. Yapvo rangamiya sontsi. Apvo nge narike wanadamu wa za kweli, rentso mavu shukra, rentso ungena, rikubaliane zifanyishihao, karanga zifanyishihao, oshindzi wa Mwenyezi Mungu, sha tsi ndo ushindzi wa Rais Azali, ndo ushindzi wa Mwenyezi Mungu, nde amnika dhwamana, nde amnika ze namna afanye, apvo lazima rike harumwa, leo kangasi harumwa ntsi, karitsi teyani, sha ngasi harumwa ntsi, yapvo lazima ike, leo, hayini udjo dja, ngudjendike pvanu, lazima rentsi kapvatsi démocratie, kapvatsi ngapvo dictature, be eka mndru hadja hafanya intox, hafanya, harengwa hafungwa, ngapvo dictature. Badi wamba dictature lazima, lazima ufungwa, iyo namna. Si nde razidjuwa ra 2006, raka ma opposition, karidja paro rafanya intox, ra intox daula yakaya. Hata dje hundre ikililu. Sha rika ufanya ze namna za ukari hundre ezi, 2016. Mundani hapvo. Rika utwali ze namna ridjo hundra voti. Rika utwali namna ridjo uramene marevu hata udjo uramene midji hatru. Izo ndizo lazima wanu le renu wafanye. Na wafanye namna ukana leo, waremwa kotsi yo midjini hawo. Wadure djo midjini hawo, wende ufanye siasa. Ba iyo nde mana pvukao, e mana leo, opposition wasubutu wandjia Azali, sha zinu zikapva rangu hale. Wakapva ministre wanu wakana dhwamana. Rais Azali kadja kadu djulo nguo, ni mada hapvasa le renu walo neze dhwamana zinu. She mana wasubutu wandru dhwamana, wasubutu wandji wasafiyo Rais Azali, nda ukana, ezi ngiyo na wandru, watsosubutu wa elisa kanga ngwana, ezi yo na entourage. Ezi katsina entourage. Ya entourage ya ezi, ndo uka rambe izo rafanya. Ndo uka udjo na hamba ndrabo ya mdoka, pvala ngomba ndrabo bo fulani. Izo namna. Sha kutsu amba kapvanu ngomba ndrabo bo fulani. Sha kutsu amba kapvanu, karina udjo rike namna iyo. Apvo nge le renouveau, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, ike mbadili ze twabia mlo nizo. Mredjee midjini hanyu, mfariye mamilita wahatru. Haini yakana utungu wa hina mwananya wa suluhu, wake pvadzima, be ntsi inu ketsaha usiu, sha ketsaha urelewane rike pvadzima redise mwendo wa daula ya Komori, ili pvanu jusqu'à 2030, rihetsi marunda mendji, hama ndapvo randise marunda yaliyo, riromba Mungu na 2030, ka Mngu apvendze, rikamilishe ntsi inu ike harumwa hawa ya amani ka Mngu apvendze, na usalama, ye amani na usalama zilo harumwa ntsi inu, watsaha wazitowe, Mwenyezi Mungu arishishe haraka, Mwenyezi Mungu ajaaliye ike pvanu ngasi wa nunu, Mwenyezi Mungu atukuze mhuu wahe daula, Mwenyezi Mungu atukuze mdzadze wahe daula ya Mwenyezi Mungu nambari uhande wahe daula Komori, wana wa président Mwenyezi Mungu atsi, na muda sinao, Mwenyezi Mungu amnike raisi wahe daula nvuu, Mwenyezi Mungu amnike Yusuf Ali Mohamed Belou nvuu, yatukuze Komori, yatukuze raisi wahe daula, yatukuze sontsi, Mwenyezi Mungu arinike umuri mle, insha Allah Taala bil Karim. Mwenyezi Mungu ajaaliye ntsi yahatru inu, ike pvanu jusqu'à 2030, wa Komori dombi ye ntsi yahatru dua, Mwenyezi Mungu ayinafiishe, ike harumwa hawa ya amani, ritawe ze twabu ambi zipviro harumwa ntsi inu, Mwenyezi Mungu ajaaliye keza kaupvira zipviri, rangu le tarehi ya leo, pvatsike mwana udjo kahapvulwa she itswa, ni fujari, haukana ngaridjo wona izo djo fanyishiha, Mwenyezi Mungu adjo rinka dalao, insha Allah Taala bil Karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.